Salam alaikum, marhaba bikoum min jadid معايا في قناتي. Bonjour à toutes et à tous. Aujourd'hui, pour la première fois, je vous propose une recette traduite en français. Je partage avec vous mon tiramisu aux spéculoos et aux fraises. Possible de remplacer les fraises avec n'importe quel fruit rouge, car ça se marie très bien avec la cannelle. اليوم غادي نقدم لكم حالة تيراميسو بسبيكولوس أو بسكوي لوتوس وبالفراولة. ممكن تعوض الفراوله باي فاكهه حمراء متواجده عندكم في البيت، حيت كتمشى مزيان مع القرفه اللي هي العنصر الاساسي ديال هذا البسكوي. غادي نحتاجو 140 غرام ديال السكر سنيده، 250 غرام ديال سبيكولوس وبسكوي لوتوس مهرمش، 500 غرام جبنه الماسكاربون، 4 البيضات، 500 غرام ديال الفراوله، 2 معالق كبار ديال السكر سنيده، ومعلقه صغيره ديال الفاني. Alors, il vous faut 140 g de sucre, 250 g de biscuits spéculoos émiettés, 500 g mascarpone, 4 œufs, 500 g de fraises, 2 cuillères à soupe de sucre et 1 cuillère à café de vanille liquide. Possible de la remplacer avec du sucre vanillé. قطعت تقريبا نص الكميه ديال الفريز، قطعتها هكذا مربعات صغيره واحتفظت بالبقيه المزيان. J'ai découpé en petits morceaux la moitié de la barquette. J'ai laissé quelques-unes pour la déco. Maintenant je vais rajouter le sucre semoule. غادي نزيدو سكر سنيده، 2 المعالق كبار ما نفوتوهمش. غادي نخلطو مزيان. Donc j'ai rajouté le sucre, je mélange comme ça et puis je vais mettre de côté. Je vais laisser en fait les fraises dégager, on va dire, leur jus. غادي نخلي الفريز يطلقوا داك الماء ديالهم مع السكر اللي هو اللي غادي نحتاج من بعد. فرقت صفرت البيض على الابيض غادي نطلعو مثل الثلج ونتلاقاو من بعد ان شاء الله. J'ai séparé les jaunes des blancs. Les blancs je vais les monter en neige et puis on se retrouve tout à l'heure. ها هو البيض ديالنا وجد، غادي نديروه في اناء ونحتفظوا به جانبا. Nos blancs d'œufs sont prêts. Je vais les placer dans un saladier et je les mets de côté. Dans le même bol, j'ai mis les jaunes. Et là, je vais mettre le sucre. في نفس الإناء زدت الصفر ديال البيض وزدت عليه السكر وغادي نطربهم حتى يولي الحجم ديالهم متضاعف. Donc je vais battre jusqu'à que le mélange triple de volume et après je vais rajouter le mascarpone petit à petit. نضيف معلقة صغيرة ديال لا فاني. Voilà. هذه هي الكريمه اللي كنحصلوا عليها، كتكون بهذا النتيجه هذه. Et voilà le résultat de la crème. Là je vais rajouter petit à petit le blanc sans le casser. Et là je vais rajouter délicatement les blancs d'œuf. غادي نزيد داك بيض البيض يعني غير بشويه باش ما نهرسوش حتى يتخلط لينا مع لا كريم. سورتو هذا الاول هذا كيكون هو اللي كيكون صعيب باش يندمج.
وغادي نكملو بهذه الطريقه هكا ونتلاقاو من بعد. هذه هي النتيجه، كنحصلوا على واحد الكريمه خفيفه بزاف. Voilà. Alors voici le résultat. On obtient une crème d'une texture aérienne. Voilà. Donc في هاد الكويسات درت غير معلقه كبيره في القاعده، وفي هاد الكويسات هادو الاخرين اللي هي طريقه واحده اخرى ديال التقديم درت 2 معالق كبار في القاعده. غادي ناخذ واحد المغرفه باش غادي ناخذ بها القياس، وغادي نبدا نحط لا كريم ديالي. بهذه الطريقه. في الكؤوس الاخرين غادي ناخذ معلقه كبيره من الفراوله اللي مقطعه هكذا، وما نساوش هذاك لو جو اللي كتطلق لينا. نديرو بهذه الطريقه هذه، وعاد غادي نضيف الكريمه. عندي واحد الطريقه باش ما كيبقاوش هذوك كيبقاش الهواء كيف ها نتوما كيف كيبان لكم هنا. كنضرب الكيسان هكذا مع الطاوله. pouvez tapoter comme ça les verrines. Hop. Pour un visuel impeccable. Alors là, je vais mettre tout petit peu de fraise, comme ça au milieu, juste au milieu. غادي نضيفو قليل من ديك الفراوله اللي مقطعه فقط في الوسط باش نغطيوها بالكريمه. على هاد الطريقه هادي. Voilà. Après, on couvre à nouveau avec une couche de crème et on tapote à nouveau. بالنسبه للمونتاج خديت هذا الكاس هذا، خديت فيه فريزه قطعتها على جوج. درت في القاعده بسكويت سبيكولوس، درت لا كريم، درت الفراوله عاوتاني طبقه من لا كريم، و غطيت كلشي بسبيكولوس هكذا مصفي في الصفايه كيعطي هذا الشكل هذا زوين. بالنسبه للكاس الثاني درت فيه طبقه من سبيكولوس، طبقه ديال الفراوله، طبقه ديال الكريم وسبيكولوس هكذا للتزيين مع واحد الفراوله. بالنسبه لهذا الشكل هذا درتها طبقات، درت سبيكولوس، فراوله، كريمه، سبيكولوس، كريمه، وزوقت بسبيكولوس بصفايه مصفي اسمحوا لي، وزينت بنص فراوله. فوالا دابا غادي ندخلهم للثلاجه ونوريكم النتيجه النهائيه من بعد ان شاء الله. Pour la présentation, j'ai mis une fraise coupée en deux que j'ai collée contre les bords de la verrine. Voilà, j'ai mis une couche de spéculoos, une couche de crème. Après j'ai mis tout au milieu
les fraises découpées en morceaux et puis une couche de crème. Et puis j'ai couvert le tout de spéculoos émietté que j'ai passé à la passoire. Donc pour cette verrine, j'ai mis une bonne couche de spéculoos, une bonne couche de fraises découpées et puis une bonne couche de crème. Et j'ai couvert le tout de spéculoos émietté. Et j'ai décoré avec une fraise. Là, j'ai fait des couches. Donc, couche spéculoos, fraise, crème, spéculoos, crème, spéculoos et la moitié d'une fraise pour décorer. وندخلوا الكؤوس ديالنا مدة 4 سوايع على الأقل أو من الأحسن ليلة كاملة. ونتلاقاو من بعد باش نوريكم النتيجة إن شاء الله. Je vais placer les verrines 4 heures minimum au frais, sinon toute une nuit. Et puis on se retrouve plus tard pour le résultat final. هذا هو الشكل النهائي ديال الكؤوس ديالنا. Voici le résultat final de nos verrines. Donc du coup je vais vous montrer la texture de la crème. غادي نوريكم كيفاش الكريمه ديالنا كتجي خفيفه وهائله. إلا عجبكم الفيديو ديالي ما تنسوش الاشتراك في القناة ومرحبا بكم من جديد. إلى الملتقى إن شاء الله. Si ma vidéo vous a plu, n'hésitez pas à vous abonner et puis je vous dis à très bientôt. Au revoir.